Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп сынтәатәи ашықәсаз аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭа «Амш еиқәшара». Сааҭқәак рышьҭахь инаскьаагоит 2016-тәи ашықәс. Ҳазыԥшуп гәыӷра шәкы здаҳҳәало 2017-тәи ашықәс ҿыц. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгареи аусзуҩцәеи рыхьӡала ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ишәзаанагааит уи аманшәалара, аинҭәылара, аизҳара, аҭынчра. 2017 шықәса ҟалааит алҵшәа бзиақәа ирышықәсны. Аԥхьаҟа иаҳзыԥшуп имаҷымкәа аԥсшьара мшқәа. Иҟоума ақалақь аҿы ҭаацәала уԥсшьара ахьухугаша аҭыԥқәа? Насгьы аныҳәатә гәалаҟазаара узҭаша аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахома арҭ амшқәа рзы аҳҭнықалақь аҿы? Абарҭқәа ртәы еилылкаауан Елана Лашәриаԥҳа. Ашықәс ҿыц инаркны 16 мшы ԥсшьара мшқәоуп. Ари зеиӷьыҟам ҭагылазаашьоуп ҭаацәашәала аныҳәа амҩаԥгараз. Насгьы аҳҭнықалақь аԥсаӡ хада аҭаара, атеатрқәа рахь аныҟәара, афилармониаҿы имҩаԥысран иҟоу аныҳәа аҽалархәраз. Аӡәырҩы, еиҳаракгьы аус зуа аҭаацәа рзы ашықәс ҿыц азтәи аԥсшьара мшқәа иалдыршоит аҩны аҟазаара, рыхшара рзааигәара аамҭа рыхгара. Аха ақалақь ахь ныҟәара ицәырҵырц зҭахугьы, изҭаашеи изхәаԥшышеи маҷӡам. Зегь раԥхьа иргыланы, Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарра адраматә театр аҿы иқәыргылоу «Асаҳкәажә» захьӡу аинтерес зҵоу алакә. Уи гәахәарыла ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы рыдыркылоит. Ҳара иахьа иҳарбаз алакә илахҿыххоит, иԥхашьаҩхоит. Уажәраанӡа ҳара иҳаздыруамызт цәгьантәи иааит шеиқәшәаз, аха уажәшьҭа, уажәшьҭа иаадыруеит. Убас, уаа, уаа, уаа. Арежиссиор Мадина Аргәын лықәыргыламҭа иалахәу актиорцәа ирҳәоит, арольқәа анрыдыргала гәацԥыҳәарыла урҭ рынагӡара ишақәшаҳаҭхаз. Арҭ амшқәа зегь рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз аспектакль ашықәс ҿыц анаҩсгьы ахәаԥшцәа идырбахоит. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ашықәс ҿыц азы иқәыргылоуп ахәыҷқәа рзын аныҳәатә спектакль, «Асаҳкәажә» захьӡу, урысшәала иуҳәозар, «Снежная королева». Андерсен иҩымҭала иқәыргылоу Мадина Аргәынԥҳа режиссиорс дызмоу. Ирацәаҩуп актиорцәа иалоу, акостиумқәа ԥшӡоуп, адекорациа ԥшӡоуп, ԥштәыла иҩычоуп. Ажәакала, иахәаԥшхьоу ахәыҷқәа зегьы даараӡа ибзианы иргәаԥхоит. Ашықәс ҿыц анаҩс, ианвар мза 2 инаркны 6 рҟынӡа, асааҭ 12 рзы, ахәаԥшцәа анацәагьы рыхәыҷқәа рыманы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иааины агәалаҟазаара бзиа раҳҭарц убас еиԥш алшара ыҟоуп. Арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа ари еицырдыруа алакә анықәлыргылоз лхатәы ҟазшьақәак алалгалама? Бара Герда лроль набыгӡоит, ароль анагӡара ибыбзиа ицәгьазма? Тариса, акала ҳасабала сгәы иаанагоит, Герда лхатә сахьа маҷӡак исзааигәоуп, избанзар лара агәымшәара лылоуп, деилҟьоуп. Усшәа сыҟоушәа сгәы иабоит, убри аҟынтә маҷк исзымариан. Егьыс Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылоу аспектакльқәа рҿы еснагь арежиссиортә азнеишьа лара лхатәы ыҟоуп. Убри аҟынтә ари аспектакль аҿгьы, хымԥада, лара режиссиорк иаҳасабала иалалгалаз рацәоуп. Аурыс драматә театр акәзар, уи уаныҩналалак, иаразнак убла иҵашәо, аԥшӡара иакны иаго аԥсаӡ угәалаҟара шьҭнахуеит, иунаҭоит даҽак иаламҩашьо ашықәс ҿыц азтәи ацәаныррақәа. Ари атеатр аҿы аԥсшьара мшқәа рзы аҭааҩцәа идырбахоит «Хроники Зазеркалья», мамзаргьы аԥсышәала «Асаркьа ашьҭахьтәи ашықәсанҵа» ҳәа захьӡу алакә. Ааигәа зӡыргара мҩаԥысыз иара иаҭаахьоу рхыԥхьаӡара рацәаҩуп, урҭ рыбжьара еиҳаракгьы ахәыҷқәа. У нас 26 числа начались детские представления, «Хроники Зазеркалья» называются, в 11 и в час дня. Они длятся в этом году до 30 декабря и в новом году со 2 числа по 6. Аҳәынҭқарратә филармониаҿ акәзар, уаҟа ианвар мзазы аныҳәатә қәгыларақәа азгәаҭаӡам, аха ашықәс ҿыц азтәи ақәгылара знык еиҿкаахоит, уи анымҩаԥысуаз заа адырра ҟаҵахоит, ажәакала, имаҷӡам аинтерес зҵоу. 2017 шықәса раԥхьатәи аминуҭқәа рзы ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсаӡ хадаҿы имҩаԥгахоит аныҳәатә программа. Адныҳәалара ҟаиҵараны дыҟоуп Аҟәа ахада Адгәыр Ҳаразиа, анаҩс имҩаԥгахоит аконцерт. Уи алахәуп аԥсуа естрада аеҵәахәқәа. Аныҳәатә концерт анаҩсгьы ирацәоуп аинтерес зҵоу. Ҽаанбзиала, Елана Лашәриа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалазы Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәоуп. Ауааԥсыра аныҳәа рҽазыҟарҵоит. Иарбан ныҳәазаалак аламҭалазы афатә аалыҵқәа рыхә шьҭыҵуеит. Урҭ уажәазы изеиԥшраз Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҿы. Аныҳәа зегьы анеиҭанаиааиуа аамҭоуп, ауааԥсыра аишәақәа рхианы иааиуа ашықәс аԥылара рҽаздырхиоит, шьоукы иҟоу абзиарақәа зегьы астол ақәҵара рҽазыркуеит, егьырҭ ракәзар, ирымоу ахәыҷы рыздырхарц рҭахуп, аха феидала афатә аахәара ҳтәыла аҳәса зегьы ирзеиԥшу зҵаароуп. Акыр анҵыра змоу иԥхасҭамхо афатәқәа заа раахәара иахьӡаз, уи хәҭакахьала аӡбара рылшеит. Избанзар, астатистика ишаҳәо ала, аныҳәа ааигәахацыԥхьаӡа ахәқәа ирыцлоит. Аусҭгылаҩцәеи ахәаахәҭра знапы алакуеи рзы уи аамҭа бзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иҳәатәуп, маҷ-маҷ ахәқәа шхалаз иара декабр аҽеиҩшамҭазгьы. Аха ишдыру еиԥш, ауааԥсыра раахәатәқәа аныҟарҵо зынӡа аамҭа маҷны ианынхалак ауп. Бжьаратәла 20-30 мааҭ ишьҭыҵит афатәқәа зегь рыхә. Уажәазы Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ахәқәа абас иҟоуп: акәац 350 мааҭ рҟынӡа иаԥсоуп, акакан 700-800, апомидор 120 мааҭ, анашагьы убас. Аиаҵәара аҿаҳәарақәа уур алшоит 20 мааҭ ҳәа. Акәтаӷь акәзар, 70 мааҭ иаԥсахеит. Ҳәарада, анхацәа иаҳа иахьылаҟәу аҭыԥқәа ирышьҭоуп, аха ари аамҭазы уи ус имариам. Ахәаахәҭыҩцәа ракәзар иазгәарҭоит, ҵыԥх еиԥш сынтәа ауаа шырацәам, уи зыхҟьо дара ргәаанагарала асоциалтә ҭагылазаашьа ауп. Ахәацәа рацәаҩӡам, ирацәаҩӡам, избанзар, исыздырам, иҵегь ирацәоу, нас, сыздыруам, аха ҳара ҳҿы, например, ҳа ҳточкаҿы уиаҟара ирацәаҩӡам ахәаҩцәа. Ишҳамац ауп ишҳамоу аторговля, уаҳа егьацымлеит. Уиаҟаракгьы цаӡом никьала иаархәарц, акык-ҩбак иаҳҭиуеит, уаҳа арыжәтә усҟак иргаӡом, иаҟаӡам, ахәаахәҭра анкьа иҟаз аҩыза иаҟаӡам. Иарбан чысқәоу ихымԥадатәны ирыԥхьаӡо ауааԥсыра аныҳәазы, дасу аԥара шизхоу еиԥш, аха зда ԥсыхәа амам раахәарагьы ахарџь маҷымкәа иаҭахуп. Ҳара ишеилаҳкааз ала, акәац, акәтыжь, ашә, ашәыр, ахаамых ауҳәа агымзароуп аԥсуа истол, аха уи еиԥш шаҟа аҭахузеи. Зарплата уи ара ҳамаӡам, иаҳа иаҳхымырҩо ҳамнеиуа. Иоуп. Иаашәхәои шәыстол азыҳәан ашықәс ҿыц азтәи? Ашықәс ҿыц азыҳәан иаҳхәо ара кәтаӷьқәак рымаҳхуеит, акәытқәа ани ари ашә рымоуп, егьи рымоуп, зегьы абрантәи иаҳгоит, амаслоума, аниума, зегьы абрантәи иҳаманы ҳцоит. Уиоуп уаҳа зегьы. Зегьы хәыҷы-хәыҷла ихалеит, џьара 10 мааҭ, џьара 15 мааҭ, зегьы шыҟоу еиԥш. Сеидру. Уеизгьы иаашәхәоит, иа? Аиеи, иаҳхәоит, иҟауҵои, уаҳа иаумхәар ԥсыхәа умаӡам. Ауаа ааиуеит, асасцәа ааиуеит, ахәыҷқәа ыҟоуп, амоҭацәа ыҟоуп, иаумхәар ԥхашьарами. Анхацәа ирымырхуеит, нас ара хәыҷык ацҵаны. Рҭаацәарақәа аланыҟәаргоит, џьара ҽыԥныҳәак руҭаргьы иашахон ҳәа сгәы иаанагоит. Афатәқәа рнаҩсангьы аԥсаӡ уи зладырҩыҽо ахәмаргақәа, аҳамҭақәа уҳәа иахәатәу рацәоуп аныҳәазы. Имариам аҳәара, шаҟа аԥара аныхра рықәшәо ашықәс ҿыц азгәаҭаразы ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп, аџьармыкьахь шәанцо, нас иашьак шәыргылар, уи еиҳа шәшарманшәало, иаҭахым ахәатәқәа шышәнамырҟаҵо. Шәхарџь армаҷраҿы уи цхыраагӡа духоит хымԥада. Сима Аргәын, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аӡынтәи зыԥсшьара мшқәа зхызго рхыԥхьаӡара акыр иазҳаит. Еиҳарак ашықәс ҿыцазтәи аныҳәа иаԥыларц рыԥсшьара аамҭа лахҿыхны имҩаԥыргарц азы ҳтәыла иаҭаауеит аҳәаанырцәынтәи асасцәа. Изеиԥшроузеи аӡынтәи аԥсшьара Аԥсны? Уи атәы ҳзеиҭалҳәоит Альбина Жьиԥҳа. Ҳанҵамҭа ҳалагап ахыԥхьаӡарақәа рыла, урҭ угәы шьҭырымхыр залшом. Декабр 25 инаркны, ианвар 6-нӡа ҳтәылахь ԥсшьара ҳәа иара ус мышктәи аныҟәара алаҵан иаараны иҟоуп 10 нызқьҩык инаркны 15 нызқьҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа. Аԥсныҟа аара зыргәаԥхозеишь, иадзыԥхьалозеи асҟак ҳтәыла аӡын аамҭазы? Абри азҵаара аҟаҵара ҳҽазаҳшәеит. Аӡынгьы ҳтәылаҿы иԥшӡароуп, аԥсшьаҩцәа бзиа ирбо ашәаԥыџьаԥ иаҵәаӡа игылоуп, аҳауа аҭагылазаашьа акәзар иманшәалоуп. Александра абар мышк ауп иҵуа, хҩык ахәыҷқәа лыман ԥсшьара ҳәа Красногорскынтәи дааижьҭеи. Уаанӡа Аԥсныҟа лара дмаацызт, иҳәатәуп, ашықәс ҿыцгьы лҭаацәеи лареи тәымџьара раԥхьаӡа акәноуп ианаԥыло. Я ни разу не была в Абхазии. Вот посоветовали к вам съездить первый раз, что красиво, пальмы, тепло. У нас холодно, снег, мороз. Вот. Ну, наслаждаемся местными достопримечательностями. Мы только вот вышли погулять, только приехали. Завтра пойдём, вот на представление взяли билеты, детей отведём. Им тоже всё нравится. Нравится вам? Море очень нравится, да, фонтаны нравятся. Очень всё нравится. Первый раз приехал. Всё замечательно. Жители Абхазии, товарищи Абхазии, поздравляем вас всех с Новым годом. Дорогие жители Абхазии, мы приехали к вам в гости уже в третий раз в году. Хотели бы поздравить вас с наступающим Новым годом. Ваша страна очень чудесная, солнечная, гостеприимная. Нам нравится к вам приезжать. Аԥхын еиԥш аӡынгьы аԥсшьаҩцәа ирыдыргалоит еиуеиԥшым аныҟәарақәа. Ишаԥу еиԥш, аӡиа Ариҵа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, ҳтәыла излабеиоу аҭоурыхтә баҟақәа уҳәа, изҭаху иара ишьашәалоу аныҟәара алихыр илшоит. Аӡынтәи Аԥсны рналоит ҭынч зыԥсы зшьар зҭаху, аԥсабара бзиа избо, аҳауа зҩыда ҳалызхуа, аԥсуа чеиџьыка аӡбахә заҳахьоу. Анапкымҭақәа рфестиваль мҩаԥысит Аҟәа. Уаҟа еизеит аҟазареи арҿиареи знапы алаку ауаа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз дара аҭааҩцәа ирыдыргалон иуникалтәу, даҽаџьара иуԥымло анаплыхкқәа. Афестиваль шымҩаԥысуаз атәы ҳкорреспондент Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ари афестиваль аҭааҩцәа алшара рымоуп напыла иҟаҵоу амаҭәарқәа реиԥш ачысхаақәагь раахәаразы. Ахкқәа убриаҟара ирацәоуп, уахьыԥшра уздырам. Аӡәырҩы рзы итрадициахеит ашықәс ҿыц аламҭалазтәи арт-маркет аҟны ирзааигәоу ауаа рзы аҳамҭақәа раахәара. Ишдыру еиԥш, анапыла ус иаҵоу акәамаҵама рацәоуп, анапкымҭа имаҷымкәа аамҭа ахьақәныхтәу анаҩсгьы ачҳара ӷәӷәа аҭахуп. Амодельер Мрамза Марыхәԥҳа ибзианы илдыруеит ари закә џьабаау. Анапкымҭақәа рфестиваль лара уажәадагьы рыҽрылалырхәхьеит. Исымоуп аӡын иазку амаҭәа, аҭыԥҳацәа абзиара ачарахьқәа рахь излацаша, ахәыҷтәы коллекциа сымоуп амаҭәа, ахҭырԥақәа. Исымоу хәҷы иахьа ицәырызгоит, аҭагылазаашьа бзиа иаԥырҵеит. Ара зегьы аҟаза иалоу, рнапала иҟарҵо зегьы ацәыргара рылшоит. Арт-маркет 2016 аатит декабр 24 рзы, иара ҩымш заҵәык роуп иахьымҩаԥысуаз, аха ари аамҭа иалагӡан иаҭааз рацәаҩуп. Аӡәырҩы ирҳәеит аҩназы иргәаԥхаз шырацәоу. Арт-маркет иалахәу аҟазацәа русумҭақәа иҵегь ауаа радыԥхьаларазы ари афестиваль алшарақәа ԥнаҵоит. Ҩыџьа ахәыҷқәа раан Марта Траԥшьԥҳа уажәадагьы уи далахәхахьеит. Лара амаҭәа ԥхақәа лԥоит, лнапкымҭақәа азҿлымҳара бзиа рымоуп. Марта илҳәоит, аҩнусқәа данырхашәало, дназыдтәало лԥага ԥсыршьаган ишыҟоу лара лзы. Аамҭа сыԥшаауеит уи, ахәыҷқәа ансырцәалак, сусқәа зегьы анаасҵо, уахынла стәаны сԥоит. Абри зегьы ижәбо абра. Ахәыҷқәа рзыҳәан иоуп еиҳарак сышԥо, шыжәбо абар ахылԥа ахәыҷқәа. Уажәы ҿыц ҳәа исымоу абри интерьерные корзинки, урысшәала уҳәозар, трикотажная пряжа иалхны, ҿыц ҳәа исԥо салагеит абыржәы. 2016 шықәсазтәи арт-маркет уаанӡатәиқәа изларылукаауа акәны иҟоуп иалахәу рхыԥхьаӡара. Уажәтәи афестиваль еиднакылеит Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Иара убасгьы рнапкымҭақәа Аԥсны иӡырыргарц азы арахь иааит Уаԥстәылеи, Ҭырқәтәылеи, Урыстәылеи рхаҭарнакцәа. Ас еиԥш агәцаракра афестиваль амҽхақәа еиҳагьы арҭбаара иацхраауеит ҳәа гәра ганы иҟоуп уи аиҿкааҩцәа. Акультуратә ҭыԥ «Склад» аҿы иалшеит аӡәгьы даанмыжькәа зегьы аҭыԥ рзалхра. Напала иҟаҳамҵаӡеит, аха абри дизаин ижәбо абарҭ агәҭыхақәа ҳара ҳаицны, ҳҩызцәа ҳара ҳаицны иҟаҳҵеит. Ҩыза бзиа дҳамоуп, лара акомпиутер иадҳәало дизаин бзианы иҟалҵоит. Ҳаазхәыцын иаҳҭаххеит егьырҭ атәылақәа рҟынтә иаауа, ара Аԥсныгьы иқәынхо ауаажәлар абри сувенир рымазар, Аԥснынтә инцо иргәалашәарц азыҳәан, аха уи азгьы иаҳҭахын акыр модернны иҟаҵаны, ауаа ибзианы ирдыруа, егьырҭ атәылақәа рҟынгьы рхы иадырхәоит абас амакәанқәа, ҳара иаҳҳәоит амакәанқәа, абар арагьы иануп амакәан атәы. Нас ҳара Ҭырқәтәыла иааҳхәеит абарҭ, дизаингьы уа иаҳзыҟарҵеит, агәҭыхагьы уа иаҳзыҟарҵеит. Араҟа иуԥылоит хәы змоу амаҭәахәқәа ирылху ахәдахаҵақәеи анапхаҵақәеи, амацәазқәа уҳәа, аҭыԥҳацәа зызҿлымҳау, арԥысцәа ракәзар ҳамҭас иаархәо аҽырԥшӡагақәагьы. Урҭ ӡырыргеит Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа. Ажәакала, араҟа узыхцәажәаша даара ирацәоуп, ишырацәоу еиԥш, угәы иақәшәоз, аахәара уҭаххогьы. Дхәыҷума, ддуума, дарбанзаалакгьы агәалаҟазаара шьҭнахуеит араҟа ишьақәгылоу аныҳәатә лахҿыхра. Ицәыргақәҵоу рыбжьара иҟоуп ашәырқалмышьқәагьы. Татиана Арџьениаԥҳа ари аусхк уажә ааигәоуп лҽаназылкыз, аха лнапкымҭа иадҵаало рацәаҩуп. Ахҿарах захьӡу ԥхьаҟа еиҭаҵуо, еизҳауа, нас ҳаргьы абри ҳнапы маҷ ҳазҿу, сгәы иаанагоит, аҭыԥк аҿы ҳагылаӡом, ԥхьаҟа ҳаиҿиоит, иҵегьы нас ҳардыруа ҳҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥхын аамҭа азыҳәан ауҭраҭыхи ашәыри анырацәоума еиҳаракгьы арҭ аҩнтәи ахаамыхаақәа анабыркуа? Аԥхынгьы, исҳәаз еиԥш, аӡынгьы ус баша ҳатәаӡым, избанзар ҳара ҳшәырқалмышьқәа излахуа ауҭраҭых иҳамоуп, аҟаб хәыҷқәа ҳәа захьӡу, кабачки, насгьы ацитрусқәа ирылаҳхуеит, акиви, исҳәаз еиԥш, аԥхынгьы аус ҳуеит, аӡынгьы баша ҳтәаӡам, ихаҳҩоит. Ҳарамума ауааԥсыра рыбжьара ари аалыҵ? Азҿлымҳара амоуп, абри зегьы еихҳартижьҭеи, ҳаҿижьҭеи хымз рыҩнуҵҟа, урысшәала иҳәозар, ажиотаж амоуп, иргәаԥхоит, иаархәоит, насгьы уажәы аинтернет аҿы, аинстаграм, афеисбук аҿы иҳазҿлымҳауеит, азаказқәа иҳамоуп ирацәаны, нас идәықәҳҵоит, изҳәаз еиԥш, Аԥсны ахи аҵыхәеи инаҳашьҭуеит изҭаху рышҟа. Ҳәарада, араҟа ицәыргақәҵоу аусумҭақәа рыхәҭак ашықәс ҿыцазтәи атематика рныԥшуеит. Афестиваль аусура хнаркәшеит, аха иааиуа 2017 шықәса рзы иара еиҭамҩаԥгахоит. Агәрагарагьы ыҟоуп, усҟан уи зҽалазырхәуа иҵегь ишырацәаҩхо азы. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭысуа ашықәсаз аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭа «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп. Шәара уахатәи ҳапрограммаҿы ишәзыԥшуп имаҷымкәа аинтерес зҵоу, илахҿыху адырраҭарақәа. Убас уахатәи ҳаефир аҿы ишәбарц шәылшоит Шекспир иаԥҵамҭа «Ромеои Џьулиетеи» иалхны Аԥснынтәи Нарҭаа иқәдыргылаз амюзикл. Ашықәс ҿыц сааҭк шагу шәахәаԥшырц ишәыдагалоит ашықәс ҿыцазтәи аныҳәатә дырраҭара. Уи иалахәуп ҳтәылаҿы еицырдыруа аестрадатә шәаҳәаҩцәа. Асааҭ 12 рзы минуҭқәак шагу атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар рахь адныҳәалара ҟаиҵоит. Ҳныҳәатә программа иацнаҵоит жәлар рыкәашарақәеи рашәаҳәарақәеи рыла ишьақәгылоу аконцерт. Иара убас ҳапрограмма ахыркәшамҭаз шәахәаԥшыр шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа рымчала еиҿкаау илахҿыху адырраҭара «Радеда». Сара абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит иааиуа ашықәсазы, ҽаанбзиала шәнеиааит.